Decyzja o włączeniu północnych i środkowych Kaszub do Polski zapadła w podparyskim Wersalu. Wydelegowano tam Kaszubów Antoniego Abrahama i Tomasza Rogale, którzy wykazywali, że Kaszubi przynależą do narodu polskiego. Mierzący 2 metry wzrostu Abraham spod Pucka miał w tym celu nawet uderzać pięścią w stół i zaklinać, że pomierzygłe no ma ani kłysy pyrtk zabrać nie młyzie. Zwłaszcza Prusacy, którzy wcześniej nieraz go skuwali, wiedzieli, że nie rzuca on słów na wiatr. On, jako człowiek silny, potężny, szarpnął te więzy i na oczach zebranego tłumu tutaj na tym podwórku krzyknął: Wejtaleledze, dresie moi kochani Kaszebi, tak jak te lincuchy z moich rang teru pękły, tak niedługo pękną pęta nasi niewoli pruści i Polska przejdzie nazad. Wyjazd Abrahama i Rogali do Paryża jeszcze za ich życia obrósł w różnego rodzaju mity. Niektóre funkcjonują do dziś. Najważniejsze jednak, że Polska przeszła nazyd. Zdecydowali o tym wówczas możni ówczesnego świata, dla których podstawą był 13. postulat prezydenta Stanów Zjednoczonych Woodrowa Wilsona, który gwarantował Polsce niepodległość i wolny dostęp do morza. Po podpisaniu traktatu wersalskiego i jego ratyfikacji przez Niemcy nastąpiło przejęcie Pomorza przez wojsko polskie. Zaczęło się od Torunia, który leżał już w granicach dawnego zaboru pruskiego. Żołnierze polscy weszli do miasta 19 stycznia 1920 roku. Miasto stało się siedzibą województwa pomorskiego. Jako działacz kaszubski, działacz polityczny, działacz społeczny, ale także działacz taki nawet wybitnym w ruchu młodokaszubskim był Antoni Miotk. Jego podkomisariat gdański Rady Ludowej wydelegował do Torunia, gdzie już wówczas przebywał generał Haller. Wyjechali oni dokładnie 5 lutego i tam w obecności generała ustalili harmonogram tych uroczystości. Właśnie od Torunia zaczęto przejmowanie kolejnych pomorskich miast. 8 lutego żołnierze wjechali na koniach do Kartus i do Żukowa. Po 2 noclegach wyruszyli przez Wejherowo do Pucka. Tymczasem generał Józef Haller ze świtą i ministrami, wśród których był przyszły prezydent Rzeczypospolitej Stanisław Wojciechowski, jechali specjalnym pociągiem. Haller wjeżdża do Gdańska, a tu wokół tłumy ludzi. Według ówczesnej prasy, głównie Gazety Gdańskiej, było na dworcu, w okolicy dworca, ponad 2000 Polaków, czyli Polonia Gdańska i Kaszubi, których mieszkało bardzo dużo w tamtym okresie. Dlaczego zatrzymał się w Gdańsku? Żeby odebrać 2 platynowe pierścienie, obrączki powiedzmy. Te pierścienie przygotowała oczywiście Polonia Gdańska, ale najbardziej zaangażowana była rodzina Leszczyńskich i Raciniewskich. Po wewnętrznej stronie były złote. Znajdował się od wewnątrz napis Gdańsk 10.2.1920. Puck. Puck w tamtym czasie miał 3000 mieszkańców. I innej miejscowości z taką historią połączoną z polskością nie było. Puczczanie dobrze pamiętali, że ich miasto było jednym z nielicznych w I Rzeczypospolitej, które oprócz Gdańska i Jasnej Góry oparło się potopowi szwedzkiemu, choć w czasie I wojny szwedzkiej zostało dotkliwie obrabowane. Gdańsk na mocy traktatu wersalskiego został wolnym miastem. Hel był zgermanizowany. Puck zatem był jedynym polskim, kaszubskim miastem portowym rodzącej się II Rzeczypospolitej. Wszystko było, żeby go też armia Hallera łącznie z generałem godnie przyjąć. Jest burmistrz, jest władza, są ludzie, jest społeczeństwo, które na niego czekało
dworzec kolejowy. W pobliżu portu, na terenie Morskiego Dywizjonu Lotniczego, odbyła się msza polowa, podczas której ksiądz podpułkownik Józef Wrycza wygłosił płomienną homilię, mówiąc m.in. I choć fale germanizmu groźnie biły i zalaniem ziemiom kaszubskim zagrażały, Kaszuba stał twardy i niewzruszony, jak ona, skała na morzu. Zawładnąć sobą nie dał, ducha polskiego w swej heczy kaszubskiej pielęgnował, pomimo wszelkich wysiłków nauczycieli germanizatorów, a nieraz i księży. Tym samym ziemię i morze kaszubskie dla Polski zachował. Wokół zaślubin narosło wiele legend, głównie za przyczyną artystów w różny sposób przedstawiających ten akt. Wiadomo na pewno, że w tym czasie zatoka była skuta lodem. W przeddzień zaślubin Kaszubie wykuli kilkumetrową przerębel, w którą mógł od brzegu wjechać na koniu generał Józef Haller. Był lód i ja mam zdjęcia, gdzie on stoi w przerębli. Przed i po różne są ujęcia. I to nie podlega dyskusji, że my możemy się spierać co do grubości lodu i czy w ten dzień padał śnieg czy deszcz, bo była szaruga i naoczny komentator, który relacjonował dla prasy, mówił, że padał deszcz. Mój dziadek był działaczem ludowym. Pełno go było wśród Rady Parafialnej, ale także był przewodniczącym komitetu w szkole w Swarzewie. Antoni Bigot, to też się wybrał na tę uroczystość do Pucku z moją mamą, która w ten czas miała 14 lat. Bardzo zmarznięta, mało widziała, deszcz padał i niedużo z tego pamiętała, ale przywiozła 2 zdjęcia generała Hallera. Zaślubinowa obrączka mogła trafić na głębokość około metra. Podjęto próbę jej znalezienia. Bezskutecznie. Co po latach wspominał sam generał Haller następująco. Za tym pierścieniem pobiegło po lodowy tafel kilku Kaszubów, lecz żaden z nich nie mógł uchwycić pierścienia, który wiernie połączył się z wodami Bałtyku, a na moje zapytanie, czemuście go nie chwycili, odpowiedzieli proroczo, będziemy go mieli w Szczecinie. Natomiast drugi całe życie nosił na palcu. Kaszubi doskonale zdawali sobie sprawę z powagi tej chwili, dlatego też solidnie się do niej przygotowali. Jednym z bardziej zasłużonych był wspomniany Antoni Miotk, komisaryczny burmistrz Pucka, postać szczególnie barwna w dziejach miasta. Urodzony w Lewinku pod Wejherowem w rodzinie o wielkich tradycjach kaszubskich, jako mieszkaniec Pucka, działacz gospodarczy i samorządowy, zdobył sobie duży szacunek mieszkańców. Był jednym z głównych organizatorów zaślubin. Pan Miotk jako zacny obywatel, jemu cześć i chwała, że przyczynił się do tego, a jego córki też wręczały podarek Hallerowi. Antoni Miotk potem pozostawił opis, prawda, opis tych uroczystości i tego, co się działo i przed, i potem w trakcie samych uroczystości, a więc dokument rzadki, bardzo ważny, i wiarygodny. Z niego dowiadujemy się także, że jedna z córek Antoniego Miotka mówiła wiersz. Wiemy też, że lokalna orkiestra przygrywała, a samemu aktowi towarzyszyły dzwony prastarej i potężnej puckiej fary oraz słynnego na północnych Kaszubach sanktuarium Królowej Morza w Swarzewie, którego świątynia widoczna jest gołym okiem z miejsca zaślubin i którą generał zwiedził drugiego dnia, 11 lutego. Była brama triumfalna stworzona, przywitały go wierszykami, piosenkami dzieci wiejskie, swarzewskie. Potem jeszcze także zwiedził świątynię i szczególnie ten słynny obraz Matki Boskiej Swarzewskiej. Wypowiadając w Pucku słowa, że odtąd Polska pozostaje nad Bałtykiem, powtórzę te słowa również tu w Swarzewie, a wskazując na wizerunek Matki Bożej,
Swarzewskie powiedział, a ty będziesz królową, strażniczką polskiego wybrzeża. I ta przepowiednia, że tak spełniła się 17 lat później. Koronacja odbyła się 7-8 września 1937 roku, ale takie było pewnie pragnienie tego generała Hallera, ale też miejscowej ludności. I takie jest nasze to głębokie przekonanie, że to może trzeba po części jego inspiracja, chociaż też potem były jeszcze inne powody koronacji. Niemniej jednak dla nas takie bardzo radosne, miłe wspomnienie tamtego wydarzenia sprzed 100 lat. Wizyta generała Błękitnej Armii dała początek nowym dziejom sanktuarium. Zaczęli je nawiedzać liczni turyści z odrodzonej Rzeczypospolitej, w tym biskupi i kardynałowie, także prezydent kraju. Wkrótce stało się ono najbardziej znanym sanktuarium maryjnym północnej Rzeczypospolitej. Sam Haller odwiedzał je później wielokrotnie podczas pobytów w pobliskiej Wielkiej Wsi, obecnie zwana Władysławowem, którą po raz pierwszy zwiedził właśnie 11 lutego. Przywitali go rybacy. On był wzruszony. Generał, jak pisze w tym swoim opisie, był tak wdzięczny dla nich, że poczęstował ich węgrzynem. I jeden z tych starych rybaków, zwany Stary Janem, prawda, po wypiciu mówi, generale, to szmaky za wici. Zresztą wykorzystał te słowa potem Haller w swoich pamiętnikach, bo mówił rzeczywiście, bo jeżeli nam granice tylko okroili, a my marzyliśmy o więcej, co najmniej dotarcia do Słupska, a może i nawet do Szczecina. To były takie słowa, które wzruszyły bardzo generała, i wywołało także radość wśród otoczenia generalskiego. Generał wziął udział w morskiej przejażdżce na kutrze o nazwie Zichtern, Gwiazda Morza, na którego rybacy wnieśli go na plecach. Kuter należał do rybaka z Wielkiej Wsi Jakuba Myślisza. Tak wygląda, że to jest podobizna Myślisza, rybaka, który tą Gwiazdą Morza podpłynął do Wielkiej Wsi z Helu, i na jego pokładzie Haller przyjażdżko do Rozewia i z powrotem popłynął na tym. Co jedno muszę rzec, ten Jakub Myślisz, bardzo misterny człowiek, bardzo misterny, tak być. On tak wierzy, to on klepy. Prawie 100-letni rybak Władysław Bolda nie tylko dobrze pamięta Jakuba Myślisza, ale też kilka razy spotykał się z Hallerem, zwłaszcza w powstałym tuż obok Hallerowie, gdzie generał przy pomocy swego adiutanta zakupił ziemię od zamożnego wielkowiejskiego gospodarza Leona Torlińskiego i gdzie jeszcze w latach 20. stanął letniskowy dom generała. Z Hallera Gödel, Haller mnie przyklepył po ramieniu, i normalny człowiek. Elegancki pan, panią elegancko oblekli, pieska bioluła na takim pasku, to wiesz, a on przeszedł i tak doszedł do tego byta, tak jakby nachylił, a rzekł, jestem generał Haller, a tam tak raz łebok nas zdać byt wepletul. I to był Józef Messer, trochę wyświecę, tak że to wiesz, a ten rzekł, aha. Sędziwy rybak wciąż żyje swoim rzemiosłem i historią, między innymi zaślubin. Stąd w domu replika Gwiazdy Morza i innych kutrów, na których przez dziesiątki lat łowił ryby. Rzemiosło zanika, ale pamięć o nim i o dziejach jest pielęgnowana. Mamy pocztówki opisujące tylko nasze tereny, ale także mamy medale zaślubinowe, tutaj z 10 lutego 1920 roku, ale mamy także medal z 11 lutego 1920 roku, czyli wtedy, gdy Haller był w Wielkiej Wsi. Ta pamięć pielęgnowana przez Kaszubów zwłaszcza była ważna w czasach, gdy o zaślubinach komunistyczna władza milczała. Wówczas jedynie działacze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, którym na szczęście nie brakowało odwagi w trudnych czasach, przygotowywali rocznicowe wydarzenia w Puckiej Farze. Do 90 roku to właśnie tylko
władze kościelne i kaszubscy działacze organizowali te uroczystości. Odwagą było w ogóle należenie do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. I nawet kilku prezesów rezygnowało wcześniej z funkcji i ojciec od 1958 roku, kiedy wstąpił do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, starał się propagować tą kaszubszczyznę i żeby pamięć o tych działaniach i historii naszego regionu nie zaginęła. Doktor Stanisław Cygiert należał właśnie do szczególnie zasłużonych w tamtych czasach. Wspierali go Zygmunt Orzeł i inni. Początki, nawet już u progu lat 90., nie były łatwe. Udało się jednak skutecznie utrwalić pamięć o Hallerze i zaślubinach. Dziś pamięć należy się także tym wielu kaszubskim bohaterom i działaczom, którzy przyczynili się do tego, że obchody zaślubin urosły do najwyższej rangi państwowej. Dopiero w 1995 roku po raz pierwszy te uroczystości miały charakter ogólnonarodowy z udziałem władz politycznych, z udziałem prezydenta Lecha Wałęsy, prymasa Polski Józefa Grempa i innych biskupów. Pucki pomnik generała Józefa Hallera, który zmarł w Anglii, a jego szczątki od 1993 roku spoczywają w Krakowie, druga zaślubinowa obrączka eksponowana obecnie w sanktuarium maryjnym w Licheniu oraz symboliczny słupek usytuowany w porcie nieopodal faktycznego miejsca zaślubin przypominają to znaczące wydarzenie w dziejach naszego kraju. Po 100 latach trudnych dziejów Polski upamiętniono tablicą Antoniego Miotka, polskiego działacza niepodległościowego, którego słusznie też określono godnym mianem Kasieba. Zawisła przy rynku miasta, na kamienicy należącej do niego przed wojną. Ten fakt podkreśla od wieków oczywistą prawdę, że Puck zawsze był i jest jednym z głównych miast kaszubskiej ziemi, a jednocześnie ważnym ośrodkiem Rzeczypospolitej.